Nèka sala sèttong ghâmbhârrâ sèksana orèng sè lo' abhâjâng dhâri ommaddhâ panjhennengngan, mandhâr padâ'â salamet sapajâgân. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah pangatèla orèng binè' lakè' ghâlânon abhângkang. Awan, padâ bi' awanna sapè bân embi' neng ladhâng, tapè sè dhâ'âr apoy, bâto, dârâ, jahannam, noraka sè èkakan. Pabi Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, nèka sala sèttong sèksana orèng sè lo'. Salaha sa'iru amalih, wa idza fasadat fasada sa'iru amalih. Tarètan pajâgân jhâ' èn-maènan mon dâ' bhâjâng. Anapa kèyaè? Bhâjâng sala sèttong sarat ètarèmana amal ibadah. Sapora, bangun kadhibi'in masjid sampèyan. Santuni semua anak yatim. Pasa bân arè, Qur'an hatamaghin bân mènggu. Silahkan kerjakan semua kebajikan. Ketika bhâjâng lo' èlakonè, adâ' ètarèma wala sèttong bi' Allah. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Ternyata sè saè lo' èdhâ'âr, atolè bâdâ bângkaia bhâthang matè ancor dhâddhi ola' nèka sè èrago' èkakan. Pabi' Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, "Ka'dinto' bhândhingnga orèng andi' lakè halal, andi' binè halal, tapè ghi' ajhâjhân è lowar azina bi' orèng binè' sè lo' halal, bi' orèng lakè' sè lo' halal, sana' potowan mandhâr padâ'â salamet." Amin. Allahumma. Nabi Adam bânnya' orèng è kacèra. Ketika atolè ka kanan, kasokan Nabi Adam. Ketika atolè ka kacèr, molar. Pabi' Malaèkat Jibril Rasulullah, ka'dissa' sè è kananna Nabi Allah Adam, na' potona Nabi Adam sè bhâkal maso'a sowarghâ, mandhâr teppa' dâ' kita sakalèyan. Amin. Allahumma. Ka'dissa' sè è kacèr Nabi Adam, orèng sè bhâkal maso'a noraka. Mèlana tarètan, mayyit makè salamet, mon na' potona akalar karan, teptep lo' senneng è barzakh. Mandhâr kita padâ senneng bi' na' poto kabbhi. Amin. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha, 'indaha jannatul ma'wa." Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Miftahul jannati shalah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Al-mukarramun, segenap para hadirin, mustami'ina, mustami'at, sè dâ' ajunanna sadhâjâ sangat kami hormati. Bil akhas, segenap para masyayikh, para kiai, para asatidz, asatidzah, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Tak kami lupakan segenap para pinisepuh, tokoh dan pemuka masyarakat, utamaèpon dâ' ka Bapa' Lurah Kalurahan Pajâgân, sè dâ' ajunanna sangat kami ta'dhimi. Tak kami lupakan dâ' ka Bapa' RW setempat, sareng segenap sadhâjâ para RT-RT è ka'dinto tempat yang berkenan hadir dalam malam yang penuh dengan hikmah. Sè dâ' ajunna sadhâjâ sangat kami ta'zimi. Segenap para takmir Masjid Kiai Haji Lemah Duwur, sè dâ' ajunna sadhâjâ sangat juga kami hormati. Alhamdulillah, mator pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sa'at malam yang penuh dengan berkah, berkah dari sadhâjâ ru-ghuru kita bersama, semangat juang dari sesepuh kita bersama, Allah kumpulkan kita bersama di pelataran, bahkan di dalam masjid yang kita cintai, è dâlem acara sè penuh kalabân barokah, èngghi ka'dinto areng-sareng mot-ngemodin peristiwa penting, peristiwa maha dahsyat sè èalamèn sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita kenal dengan peristiwa Isra Mi'raj, tadâ' laèn panyo'on molja dâ' ajunan Allah. Malar mandhâr sadhâjâ salawat yang telah kita lantunkan bersama, sadhâjâ kabhâghusân, sadhâjâ sadhâka, sadhâjâ pamaosan ètarèma'a samporna bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita ta' keluar dari tempat ka'dinto kecuali èsapora dhusana sadhâjâ bi' ajunan Allah, èpatekka, dikabulkan semua hajat-hajat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na' poto, pottra bân kompoy, malar mandhâr èjâgâ'â bi' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, alhamdulillah, taon demi taon, è Madhurâ, khusus è Bhângkalan, tan-tarètan sadhâjâ, hampir setiap masjid kita rayakan bersama Isra Mi'raj Baginda Rasulullah. Tapi mohon maaf, bârâmpa bânnya' sè kadhâng lo' paham, ta' ngartè, Kèyaè. Isra Mi'raj èsangghu sakadâr pangajiyân. Isra Mi'raj èsangghu sakadâr apolong satatangghâ'ân sabhâlâ'ân. Èmodin tan-tarètan sadhâjâ. Mungkin sekedar kami akan urai è ka'napa kronologi serta carèta rèngkessa Baginda Rasulullah èpa-Isra bi' ajunan Allah, èpa-Mi'raj bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan apa hikmah di balik cerita Isra Mi'raj yang Allah kekalkan dalam Al-Qur'anul Karim, serta ponapa tojjhuwânna Isra Mi'raj, sakadâr malar mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat. Amin, Allahumma. Èmodin. Dhâbuna para ulama, tan-tarètan sadhâjâ, Rasulullah dhimèn ketika sudah memasuki tahun ke-7 kenabian, Kanjeng Nabi, para èbhu, è saamponna maollè 7 taon èangka' dhâddhi nabbhi bi' ajunan Allah, orèng kafir Quraisy è Mekkah ka'dinto sajân sara panyakè'èn dâ' baginda Rasulullah. Sè asalla lo' bângal ngoca'èn, ngoca'èn. Bahkan sè asalla lo' bângal nokol nyakè'èn dâ' baginda Rasulullah. Bukan hanya di dalam kota Mekkah, tetapi akan tetapi dakwah Islam baginda Rasulullah juga ditolak di kabilah suku-suku di pesisir kota Mekkah. Kanjeng Nabi ngèbâ Qur'an, akhlak Islam keluar dari Mekkah jhughân ètolak. Bahkan di kota Taif, sekitar 75 kilometer ke arah timur kota Mekkah, Rasulullah bânnè namong ètolak, èkoco, èhina, ètambu', sampè' dârâ moljâna Rasulullah ka'dinto ghâgghâr bessa sampè' dâ' tarompana, malar mandhâr èako sebagai ommaddhâ. Amin, Allahumma. È Mekkah Rasulullah lo' ètarèma. Di dalam kota sendiri Rasulullah dihina. Bahkan bukan hanya baginda Rasulullah, sahabat Kanjeng Nabi èobbhâr dhi'-odhi'. Sayyidina Abu Bakrin Siddiq èghlidhik, ètalè'èn lè'èrra, èyèrèt ka gang-gang kota Mekkah. Bahkan sebagian sahabat ghâlânon èpanapang ka mardhâ dhi'-odhi'. Rasulullah ketika itu ghâlânon lo' bisa alabân Islam, ghi' lo' kowat, tarètan. Ponapa terjadi? Sampai akhirnya memasuki tahun ke-7, Abu Jahal dan teman-temannya sepakat untuk aboikot keluarga besar baginda Rasulullah. Semua keturunan Bani Hasyim lo' ollè hubungin. Abhânta, jhâ' bhântaèn. Ajhuwâl, jhâ' bellè. Mon bângo-bângo lo' ollè jhuwâl. Bahkan cèng-lancèngnga lo' ollè lamar, bân parabânna lo' ollè kabhâkal. Mulai dari taon 7 dan kesepakatan tersebut tertulis oleh sesepuh-sesepuh kota Mekkah, ètolès, èghântong, èsabâ' è dâlem Ka'bah. Ponapa yang terjadi? Selama 3 taon samporna Rasulullah, mulai taon ka-7, taon ka-8, taon ka-9, Rasulullah mengalami kesusahan, keterpurukan dalam dakwah. Laèn dhâbuna keluarga besar baginda Rasulullah. Panjhennengngan onèng, selama 3 taon samporna, yang didengar dalam kampung Bani Hasyim hanyalah tangisan anak kecil dan orang-orang perempuan. Adâ' sè èdhâ'ârâ, sampè' nè'-binè' dâri keluarga baginda Rasulullah sè èdhâ'âr dâunna korma, tarètan. Bahkan bârâmpa bânnya' sè sèdhâ. Ketika masa ka'dinto tampaklah kedermawanan istri Rasulullah, Sayyidah Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Tarètan èbhu, Siti Khadijah rajina Kanjeng Nabi Muhammad, rèng binè' molja, rèng binè' sukses, rèng binè' pembisnis, perempuan sè sanget mahir è dâlem dhâghâng. Ècarèta'aghi toko dan ghâlânon, tokona 15 meter lebbi, tarètan. È dâlem èssè dhunnya, è dâlem èssè dhâghângan. Tapi semua harta yang dimiliki oleh Siti Khadijah, beliau korbankan untuk perjuangan baginda Rasulullah. 3 taon, taon ka-7, ka-8, ka-9, èboikot, lo' ollè mellè, lo' ollè èjhuwâl, lo' ollè ajhuwâl. Siti Khadijah madâteng bherrâs, dhâ'ârân, mènnya' dâri lowar, sampè' tadâ' dhunnyana demi perjuangan baginda Rasulullah, mandhâr apangghi è sowarghâna Allah Ta'ala paghi'. Amin, Allahumma. La ilaha illallah. È saamponna maso' taon ka-10, tan-tarètan sadhâjâ, atamba kasossana Rasulullah. Istri yang baginda cintai, Siti Khadijah, èpasèdhâ bi' ajunan Allah. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad keterpurukan dalam ekonomi Islam. Sè mèskèn sajân mèskèn. Rasulullah lo' andi' bhârâng sè ètegghu'â. Bukan hanya itu, selling 3 bulan, bemper perjuangan baginda Rasulullah majhâdi'in Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidina Abi Thalib, Allah wafatkan pada tahun ke-10, jarak 3 bulân bi' rajina. Rasulullah sossa sajân sossa. Rèng Arab Quraisy moso-moso Islam. Mon ghi' bâdâ Abu Thalib, lo' bângal ghâlânon, lo' bângal adhâbu kasar dâ' Rasulullah. Bahkan lo' bângal nyakè'èn, lo' bângal nentang baginda Rasulullah, todus solap dâ' Abu Thalib. Ketika taon ka-10, Rasulullah kasèdhâ'ân majhâdi' bân rajhi, duwâ' inti perjuangan baginda Rasulullah, sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sossa è dâlem kasossaan, è dâlem kasossaan. Mèlana è dâlem èlmo sejarah, taon ka-10 ka'dinto masyhur dikenal dengan taon kesusahan, Amul Huzni, taon sossana Rasulullah. È taon ka-10, Orèng Arab nentang dâ' Rasulullah rang-terrangan. Orèng Arab nyakè'è dâ' baginda Rasulullah rang-terrangan. Sèra sè lo' tarèma, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah panggil malaikat Jibril, "Jibril, turunlah ke bumi. Kekasihku Muhammad dalam kesusahan, dakwahnya ditolak di mana-mana." Èntarè Jibril. Ghibâ jar-ghâlânjhâr Muhammad, hiburlah kekasihku Muhammad, ca'èpon Allah. Ghibâ mèyos dâri kota Mekkah menuju Palestina. Bawalah Muhammad dari Masjidil Haram di kota Mekkah menuju Masjidil Aqsa di kota Palestina. Akhèrra malaikat Jibril toron dâ' ajunan Rasulullah. Ketika itu baginda Rasulullah teppa'an asarèn è dâlemma sapopona Sayyidatuna Ummu Hani'in radhiyallahu ta'ala anha. Dâlemma Ummu Hani, tarètan, persis è pèngghirra tempat orèng mona tawaf è Masjidil Haram, mandhâr dâpa'a dâ' Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Malaikat Jibril dârina ghâwat. Lo' enga' biyasana. Biyasana noktok labâng. Biyasana ngolok èdin dâ' ajunan Rasulullah. Tapè keadaan è dâlem keadaan mencekam. Sayyidina Jibril alaihi salam dârina ghâwat lo' lèbât labâng toron ka Rasulullah, tapè menembus atap rumah Sayyidatuna Ummu Hani'in radhiyallahu ta'ala anha. Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem kamar, dhâk, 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 malaikat Jibril nembus ata'an dâlemma, tarètan. Bi' Rasulullah bâdâ ponapa, malaikat Jibril? Bi' malaikat Jibril, Kanjeng Nabi, ajunan bi' Allah Ta'ala èpakon bhâkta dâ' Masjidil Aqsa, di tempat masjid sè molja neng Palestina. Untuk ponapa, malaikat Jibril? Allah Ta'ala menegaskan salah satu tujuan Isra Mi'raj karena kronologi sè bisa dhâddhi dhâddhina Isra Mi'raj ka'dinto, Rasulullah teppa'na terpuruk, Rasulullah teppa'na sedih, Rasulullah teppa'na sossa. Bi' Allah Ta'ala neng ayat awal surat Isra, "Linuriyahu min ayatina." Ca' Madhurâna, Muhammad bi' sèngko' èpa'a Isra'a. Èbhu, Isra nèka bhâsa Arab. Mon èobâ dâ' oca' Bhângkalan, alomampa è bâkto malem. Karena perjalanan Isra Mi'raj terjadi pada tengah malam, perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa èkoca' Isra, mèyos malem Rasulullah. Kiai, kenapa harus dâ' Masjidil Aqsa? Kenapa tidak dâ' kota Madinah? Kenapa tidak dâ' tempat-tempat yang mulia lainnya? Dhâbuna para ulama, tarètan, kenapa Allah Isra'kan Rasulullah dâ' Masjidil Aqsa? Karena Masjidil Aqsa Palestina ka'dinto tempatta para anbiya molaè lambâ' sabellumma Rasulullah. Molaè Nabi Allah Yakub, pottrana Nabi Allah Ishak, kompoyya Nabi Allah Ibrahim, semua para nabi selain Rasulullah, katoronan dâri Nabi Allah Yakub. Ron katoronan Nabi Ibrahim, andi' Nabi Ishak, andi' Nabi Ismail, pottra duwâ'ân Nabi Allah Ibrahim. Dâri Nabi Ishak, pottra pertama, toron sadhâjâna para nabi. Nabi Zakaria, Nabi Ilyasa, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Harun, Nabi Nuh, Nabi Nuh sebelumnya, Nabi Hud, sadhâjâna nabi dâri katoronan Nabi Allah Yakub, kaum Bani Israil. Dan ingat, semua wahyu yang dibawa oleh nabi-nabi sebelum Rasulullah, sadhâjâna aghâma Islam, tarètan. Sadhâjâna asyhadu an la ilaha illallah. Tapè è saamponna Bani Israil, è saamponna sèdhâna èangkang Nabi Allah Isa, kaum Bani Israil merubah kitab-kitab sucinya. Taurat èobâ, Injil èobâ, sehingga bi' Allah Ta'ala èdhukanè, è saamponna Nabi Isa sebelum Rasulullah èobâ kanabbhiyân èsabâ' dâ' bhângsa Arab. Bhângsa Arab nèka ron-katoron Nabbhi Ismail, tarètan Nabbhi Ishak. Dhâddhi Kanjeng Nabi katoronan dhâri Nabbhi Allah Ismail. Nabbhi sè laèn katoronan dhâri Nabbhi Ishak. Èbuwân nabbhi, sekitar 124.000 nabbhi lambâ' neng Palestina, tarètan. Allah pindah rahmat, risalah, wahyu yang terakhir, èpindah dâ' kota Mekkah, dâ' bhângsa Arab. Kenapa? Rèng Bani Isra'il ngobâ kètabbhâ, èlaknat bi' Allah Ta'ala, èpakalowar dhâri aghâma Islam, sampè' èkoca' orèng non-muslim, mandhâr cekka' iman sampè' sèdhâ kabbhi. Amin. Allahumma. Ada isyarat katampa Allah Ta'ala ma'a Isra Rasulullah dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, karena Masjidil Aqsa tempat nabi-nabi terdahulu. Isyarat bahwa risalah yang dibawa oleh Baginda Rasulullah sèttong risalah bi' nabbhi-nabbhi sè laèn, adâ' aghâma kecuali Islam, tarètan. Mèlana èsambhung bi' Allah Ta'ala Muhammad, ngèrèng panjhennengngan entar dâ' Masjidil Aqsa. Neng ka'dissa' nabbhi-nabbhi sè lambâ'. Akhèrra ponapa, tarètan? Kanjeng Nabi dhâri dhâlemma Siti Ummu Hani èbhâkta bân Malaèkat Jibril, èsabâ' dâ' sèttong tempat è pèngghirra Ka'bah bâdâ somor, èkoca' Somor Zamzam. Rasulullah bi' ajunan Malaèkat Jibril ghâlânon èpaghentang. Paèbukka' dhâdhâ moljâna Rasulullah. Èpakalowar atè moljâna Rasulullah. È bâkto ka'dinto Malaèkat Mikail ngèbâ talam dhâri sowarghâ emmas. Car-kancèr dhâri somor Zamzam dâ' Malaèkat Jibril sè teppa'an mengoperasi baginda Rasulullah. Èyessè'èn aèng èsèlèn dâ' atè moljâna Rasulullah. Aèng polè èsèlèn polè. Sampè' san katello'an lo' èyessè'è aèng, èyessè'è nur, èyessè'è èlmo, èyessè'è rahmat, èyessè'è hikmat. Paèsèlèn kabbhi dâ' atè moljâna ajunan Rasulullah. Paèsabâ' polè bi' Malaèkat Jibril, paèparapet polè dhâdhâna ajunan Kanjeng Nabi Muhammad. Sakalèyan aghi' mandhâr èako sabagai ommaddhâ. Amin. Allahumma. È saampon enga' ka'dinto para èbhu, Rasulullah jâgâ. Pabi' Allah Ta'ala, "Jibril, mangkèn ngala'aghin tompa'an dhâri sowarghâ. Tompa'an yang akan ditunggangi oleh para nabi-nabi terdahulu." È sowarghâ ka'dinto bâdâ tompa'an èkoca' buraq. Buraq ka'dinto tarètan makhlukka Allah. Allah ciptakan dari nur, dari cahaya. Robâna dhâbuna ulama, kènè'an bi' jhârân, rajâ'ân bi' kaleddhâi. Enga' nur. Èkoca' buraq karena memang kecepatannya secepat kilat. Malaèkat Jibril ngala' sèttong buraq dhâri sowarghâ èghibâ dâ' ajunan Rasulullah. Pas Kanjeng Nabi Muhammad èpanompa' buraq ka'dinto. Malaèkat Jibril neng bun kananna ngastanè dâ' pakapa, pakapa ka'dinto korsèna jhârân ka'dissa', tegghu' bi' Malaèkat Jibril. Malaèkat Mikail neng dhi kaacer negghu' dâ' kadhâlina jhârân, tegghu' bi' Malaèkat Jibril. È samponna nga' ka'dinto, berangkatlah bertiga ka'dinto dâ' arah utara menuju negara Palestina, neng ka'dissa' bâdâ Masjidil Aqsa, tana haram sè nomer tello'. Ketika Baginda Rasulullah berangkat melejit secepat kilat, toron dhâri onta, dhâri buraq ka'dinto neng sèttong tempat, neng empa' kennengngan. Rasulullah èpatoron, èpasalat duwâ' raka'at. È ka'dimma? Nomer sèttong neng kottha Madinah, toron, solat Kanjeng Nabi. Kennengngan napa nèka, Malaèkat Jibril? Nèka tempat sampèyan dhi'aghi' sè bhâkal èhijrona bi' ajunan. Berangkat polè, toron neng sèttong tempat è bâbâna ka'-bhungka'an korma sè rajâ. Paètanya'aghin Malaèkat Jibril, "Tempat napa polè ka'dinto?" "Adhu, Rasulullah, nèka tempat lambâ' toman èyaobhin." Ghellâ' non, kèng neng-enneng. Tempatta Nabbhi Musa lambâ' sè ghubâr neng ka'dinto istirahat. Torè sampèyan abhâjâng duwâ' raka'at. Berangkat polè, sampè' akhèr dâpa' dâ' sèttong tempat, èpatoron polè, èpasolat polè. Tempat apa lagi, Jibril? Wahai Baginda Rasulullah, Di tempat ini dulu Siti Maryam melahirkan Nabi Allah Isa, Betlehem. Malejjit polè ajunan Rasulullah dâpa' dâ' ghunong rajâ abâto celleng. Èpatoron polè, èpasolat. Kennengngan napa polè Malaèkat Jibril Rasulullah? Nèka sè èkennal kalabân Ghunong Tursina. Neng ka'dinto tempat mator Nabi Musa lambâ' ka Allah. Akhirnya berangkatlah. Ketika perjalanan malejjit katello ka'dinto, ètoro' bi' jin, ifrit, neggu' oncor dâri budi, dâri kanan, dâri pèngghir, nèkong ajunan Rasulullah. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad lo' atolè, tarètan. Kèng Rasulullah kabâtèr, pabi' Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, torè maos du'a ka'dinto, "A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammati allati la yujawizuhunna barr wa la fajir." Kanjeng Nabi san maos, jin ka'dinto to'obbhâr bi' oncor sè èghibâ ghâgghâr ka bâbâ. Terros Rasulullah berangkat. Pas Kanjeng Nabi Muhammad ngatèla' ghâlânon orèng lakè' binè' anyè atanè manja. Ketika èsabâ', jâgâdâ kala rajâ abuwâ, paèpanèn. Pamanja polè, rajâdâ kala èpanèn. Kanjeng Nabi marèksanè. "Man haula ya Jibril?" Pasèra ka'dissa' Malaèkat Jibril? Bi' Malaèkat Jibril èjâwâb Kanjeng Nabi, "Nèka bhândhingnga ommaddhâ panjhennengngan sè ampo aghung-dhukung kabhâghusân. Bâdâ masjid èdhukung, bâdâ makajiyân èdhukung, bâdâ hadrah èdhukung, bâdâ salawadhân èkalèburin. Orèng mon lem-ghellem adhukung kabhâghusân, ghânjhâr èlèpat ganda èpabânnya' bi' Allah, mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma." Terros Rasulullah, pas Kanjeng Nabi Muhammad ngèdhing bâu ro'om sakellara. Parèksanè Jibril, "Bâuna napa ka'dinto, Malaèkat Jibril?" Pabi' Malaèkat Jibril, "Adhu, Kanjeng Nabi, nèka bâuna sèttong rèng binè' lambâ' tokang soroyya Fir'aun. Malolo tokang soroy ana' binè'na Fir'aun. Ternyata sèttong bâkto soroy sè èsoroyaghi ghâgghâr. San ghâgghâr lata, ta'isa Fir'aun. Calaka' Fir'aun. Patakerjhât ana' binè'na Fir'aun ghellâ' ana' kala'anna. Awwalaghi rabbun siwa abi. Adhu, Bhing. Mè' ngoca' calaka' ka tang emma' kakè. Pola kakè andi' pangèran laènna tang emma'. Fir'aun nèka dârina ghâlânon, dârina bangsat ngato pangèran dârina. Akhèrra bi' kabulâ'ân binè', "Èngghi pangèran kaulâ bân pangèranna sampèyan Allah." Fir'aun lo' endâ' nya'-bânnya' parembhâghân èkala' rèng binè' teppa'na dhung-ngandhung, bi' ana' kènè'en, bi' ana' lancèngnga, bi' kè-lakèna èobbhâr ka dâlem mènnya' panas. Berani mati rèng binè' ka'dinto demi mempertahankan imanna. Èbâdâ'â bi' Allah, èparo'om molaè zamanna Nabbhi Musa, Fir'aun, èpèrèng bi' ajunan Rasulullah bâuna sampè' neng peristiwa Isra Mi'raj. Terros Rasulullah berangkat. Pas Kanjeng Nabi Muhammad ngatèla' rèng binè', rèng lakè' èpatèdung, èpancor bi' bâto, ècèccè' bi' bâto sampè' apalessaran dhâghingnga. Bi' Kanjeng Nabi pasèra Malaèkat Jibril Rasulullah. Nèka sala sèttong ghâmbhârrâ sèksana orèng sè lo' abhâjâng dâri ommaddhâ panjhennengngan mandhâr padâ'â salamet sapajâgân. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah pangatèla' orèng binè' lakè' ghâlânon abhângkang. Awan, padâ bi' awanna sapè bân embi' neng ladhâng, tapè sè dhâ'âr apoy, bâto, dârâ, jahannam, noraka sè èkakan. Pabi' Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, nèka sala sèttong sèksana orèng sè lo' azakat paghi'. Terros Rasulullah lomampa, pas Kanjeng Nabi Muhammad ngatèla' napa, Pa', rèng lakè' ju'-toju' bânnya'. Bi' malaèkat èberri'in dhâ'ârân nasè' sè nyaman. Ternyata sè saè lo' èdhâ'âr. Atolè bâdâ bângkèya bhâthang matè ancor dhâddhi ola' nèka sè èrago' èkakan. Pabi' Malaèkat Jibril Kanjeng Nabi, ka'dinto bhândhingnga orèng andi' lakè halal, andi' binè halal, Tapè ghi' ajhâjhân è lowar, azina bi' orèng binè' sè lo' halal, bi' orèng lakè' sè lo' halal, sana' potowan mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah berangkat, pas Kanjeng Nabi Muhammad ngatèla' napa? Ghundhâl. Ta' bâdâ ghundhâl nenggang? Nganèka. Sadhâjâ bhârâng sè lèbât ècantol. Bâdâ karessek ècantol, bâdâ orèng èsakè'è, bâdâ kotoran adâ' èkala' kabbhi ècantol. Pas Rasulullah èmatorè bi' Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi, nèka bhândhingnga bighâl sè è tengnga jhâlân sè bhâkal nyakè'è dâ' orèng-orèng sè lèbât. Terros Rasulullah berangkat pas ngatèla' orèng alangngoy neng dârâ sè èobbhâr bi' apoy noraka. Kalowara dâri songay dâri dârâ, tambu' bi' malaèkat ka tengnga polè. Kalowara polè, nom-ènoma kabâlâ ètambu' polè. Pa' bi' malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi, nèka sala sèttong sèksana orèng è noraka paghi' saampo adhâ'ârân bhârâng haram, mabudhu, otang bân samacemma. Mandhâr padâ'â salamet kita bersama. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah berangkat. Pas Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè napa tarètan, ngatèla' orèng ma'-jhuma'. Lo' mabâ mènta embu polè. Lo' kellar onto' jâgâ, embuin, embuin. Nganèka salanjhângnga. Kanjeng Nabi heran, "Man haula ya Jibrilu?" Pasèra ka'dhissa' Jibril? Bi' malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi, ka'dinto sabâgiyân ommaddhâ panjhennengngan. Andi' amanat dâri ajunan Allah, lo' bisa neggu' amanaddhâ. Èpadhâddhi ulama andi' santrè, santrè lo' èurus. Èpadhâddhi ustad andi' madrasah, madrasah è bâdân-bâdân. Èpadhâddhi DPR lo' ngurus ra'yaddhâ. Èpadhâddhi kalèbun lo' paduli dâ' masarakaddhâ. Tapè pagghun mènta ajabâdhân malolo. Tapè pagghun mènta embu masa ajabâdhân malolo. Padahal mereka lo' entos ngèrèt ngurus ra'yaddhâ. Padahal mereka lo' entos ngorot ommaddhâ. Nèka èsinggung molaè peristiwa Isra Mi'raj. Kita bersama umat Islam Indonesia mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Terros Rasulullah ajhâlân alomampa. Pas Kanjeng Nabi ngatèla' orèng tarètan jhilâna lanjhâng kerra' bi' ghuntèng dâri apoy, lakè' binè'. Bi' malaèkat Jibril nèka Kanjeng Nabi. Bhândhing orèng mandhâr salamet ru-ghuru kita bersama. Amin. Allahumma. Nèka Kanjeng Nabi bhândhingnga ommaddhâ sampèyan mon soro acarama pèlak. Mon soro malaè orèng pèlak, tapè abâ'na ma'siyat, nyoro orèng abhâjâng abâ'na lo' abhâjâng, nyoro orèng jhâ' ma'siyat abâ' ma'siyat. Orèng sè nyoro bhâghus tapè abâ' lo' bhâghus paghi' bhâkal èancama bi' ajunan Allah. Terros Rasulullah ajhâlân pangatèla' orèng bi' Allah kokona èobâ dâri tembhâghâ. Acaramak sampè' ghâgghâr matana, sampè' ghâgghâr jhilâna Rasulullah, paèmatorè Kanjeng Nabi. Nèka orèng sampon ngarasanè rèng laèn. Abhânta ajhubâ'âng rèng laèn. Abhânta akotodus rèng laèn. Mandhâr salameddhâ. Amin. Allahumma. Terus Rasulullah berjalan menuju Masjidil Aqsa. Pas Kanjeng Nabi ngatèla' lobâng kènè', enga' lobângnga bilis, kalowar sapè rajâ, tarètan. San kalowar maso' lo' bisa. Kalowar sapè sè rajâ'ân polè maso' lo' bisa. Pabi Malaèkat Jibril, "Rasulullah, nèka bhândhingan ommaddhâ sampèyan paghi' neng akhèr zaman, ommaddhâ sampèyan bhâkal bânnya' akasta bi' lèsanna dhibi'. Hati-hatilah kita bersama, mèkkèr sebelum ngoca', bârâmpa bânnya' orèng calaka' lèbât dhâbuna dhibi', bârâmpa bânnya' orèng calaka' lèbât tolèssa dhibi' è HP, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Allahumma." Terros Rasulullah pas ngatèla' napa ngèdhing olokanna sowarghâ. Sowarghâ adu'a sabbhân malem ka Allah, "Wahai Tuhanku, ka'dimma jhânjhina ajunan, ya Allah? Ca'èpon kaulâ èmaso'na orèng-orèng sè padâ bhâghus. Kaulâ kerrong dâ' orèng-orèng sè saè, Pangèran." Èpoko bi' Allah Ta'ala, "Adhu, sowarghâ. Bhâkal maso' dâ' panjhennengngan sabbhân orèng sè sadhâjâ Islam, rèng lakè', rèng binè', mandhâr teppa' dâ' kita sakalèyan. Amin. Allahumma." Naraka èpèrèng bi' Kanjeng Nabi, "Pangèran, ka'dimma moso-moso ajunanna, ya Allah? Ka'dimma orèng sè lo' atoro' panjhennengngan, Pangèran? Ka'dimma orèng sè lo' abhâjâng, ya Allah?" Kanjeng Nabi mèreng dâ' du'ana noraka. Sampè' akhèr Rasulullah dâpa' dâ' Baital Maqdis, Masjidil Aqsa, èsabâ' dârâna bi' Malaèkat Jibril. Èpatoron Kanjeng Nabi Muhammad dâri buraq, èpamaso' ka dâlem. Ternyata è dâlem èambâ' bi' sadhâjâna nabbhi, molaè Nabi Adam sampè' Nabi Isa, Nabi Isa nabi sabellum Nabi Muhammad. 124.000 nabbhi dântè' è dâlem Masjidil Aqsa kabbhi ngormat dâ' ajunan Rasulullah. Pas Kanjeng Nabi Muhammad asolat duwâ' raka'at, èma'mumin sadhâjâ para nabi. È samponna solat, pas Kanjeng Nabi abhânta mas'ala èlmo. Abahas bi' Nabi Musa, abahas bi' Nabi Isa, tamaso' abahas tatengngara arè kiyamat, carèta lanjhâng namong malar mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Allahumma. È saampon lastarè ka'dinto Rasulullah èberri'in bâddhâ sèttong aèssè susu, aèssè bir. Kanjeng Nabi ngala' sè aèssè susu. Pas bi' Malaèkat Jibril, "Adhu, lerres ajunan Kanjeng Nabi. Coba panjhennengngan ngala' sè abârna bir, yaktèna lebbi bânnya' polè ommaddhâ sampèyan sè tèlèr Rasulullah." Kanjeng Nabi adhâ'âr susu bâkto ka'dinto. Pas Kanjeng Nabi èghibâ dâ' sèttong tempat bâto rajâ sè èkoca' Masjid Sohroh. È ka'dissa' toron andhâ yang Allah hias dengan semua perhiasan. Bâdâ yakut, bâdâ jamarrud, bâdâ zabarjad, bâdâ enten, toron di attas langngè' andhâ ka'dinto. È kananna aèbuwân malaèkat sampè' ka attas langngè'. È kacèra aèbuwân malaèkat sampè' ka attas langngè'. Rasulullah pas naddhek bi' Malaèkat Jibril, andhâ ka'dinto sacepat kilat ongghâ ka attas langngè', sampè' dâ' langngè' kapèng sèttong. Èthokthok labângnga bi' Malaèkat Jibril, èbukka', maso' Rasulullah neng langngè' kapèng sèttong, apangghi bi' Nabbhi Adam. Nabbhi Adam bânnya' orèng è kananna, Nabbhi Adam bânnya' orèng è kacèra. Ketika atolè ka kanan, kasokan Nabbhi Adam. Ketika atolè ka kacèr, molar. Pas bi' Malaèkat Jibril, "Rasulullah, ka'dissa' sè è kananna Nabbhi Allah Adam, na' potona Nabbhi Adam sè bhâkal maso'a sowarghâ, mandhâr teppa' dâ' kita sakalèyan. Amin, Allahumma. Ka'dissa' sè è kacèr Nabbhi Adam, orèng sè bhâkal maso'a naraka." Mèlana tarètan, mayyit makè salamet, mon na' potona akalar karan, teptep lo' senneng è barzakh. Mandhâr kita padâ senneng bi' na' poto kabbhi. Amin, Allahumma. Terros Rasulullah dâ' langngè' nomer duwâ'. È langngè' Nabi nomer duwâ', Kanjeng Nabi atapangghi bi' Nabbhi Isa. Nabbhi Isa nèko odi' sampè' mangkèn, tarètan. Neng langngè' nomer tello', Kanjeng Nabi apangghi bi' Nabbhi Yusuf. Terros ka langngè' nomer empa', Kanjeng Nabi tapangghi bi' Nabbhi Allah Idris. Nabbhi Idris lo' matè molaè lambâ' èbuwân taon, èsabâ' è langngè' nomer empa' bi' Allah. È langngè' nomer lèma', Kanjeng Nabi tapangghi bi' Nabbhi Harun. È langngè' nomer ennem, Kanjeng Nabi tapangghi bi' Nabbhi Musa. È langngè' kapèng pètto', Kanjeng Nabi tapangghi bi' Nabbhi Allah Ibrahim. Neng nomer bâllu', Kanjeng Nabi pas nèngalè Sidratul Muntaha. Napa Sidratul Muntaha? Bhungkana bukol. Nèka kabbhi langngè' nèka, Bu. Kita belajar astronomi dulu waktu kita SMA, kuliah. Sebagian keterangan, bintang terdekat neng bhumè nèka, kalau kita menaiki pesawat paling cepat di muka bumi, akan sampai dâ' bintang terdekat 2 miliar koma 800 taon lebbi buru dâpa'. Padâ remma 400 miliar sè bânnya' nèka kabbhi langngè' nomer sèttong, tarètan. Paènga' napa langngè' nomer duwâ', nomer tello' sampè' nomer pètto'? Ternyata neng langngè' nomer pètto' bâdâ bhungkana bukol, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sabbhân dâun èlèbâdhin 100 taon lo' kèra marè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sabbhân dâun kalowar warna-warni, mèra, biru, sakabbhiyânna. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ternyata buwâna jâ-rajâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, neng Sidratul Muntaha bânnya' bâlâng dâri emmas. Dhâbuna Rasulullah, ternyata neng bhungkèlla kalowar songay empa', duwâ' tembus ka sowarghâ, duwâ' ghâgghâr ka bhumè, Songay Nil bân Songay Furat. Dhâbuna ajunan Kanjeng Nabi dhâng pambarampan riwayat, Sabbhân dâun atolès nyamana manossa. Rasulullah terpesona dâ' ka ghântengnga Sidratul Muntaha. Jutaan miliaran malaèkat Allah lettakkan neng Sidratul Muntaha. Ketika dâpa' dâ' Sidratul Muntaha, Rasulullah èpamaso' ka sowarghâ bi' Allah. Ketika dâpa' ka'dhisso' Rasulullah èpanèngalè dâ' noraka bi' Allah. Kanjeng Nabi ongghâ dâ' langngè' nomer 9, tarètan, sampè' tembus dâ' langngè' nomer 10 sè èkoca' Aras, bungkossa alam, sampè' tembus ka di attassa ajunan Rasulullah. San bâdâ è attas Malaèkat Jibril neng nomer 8 nèka tegghu'ân. Rasulullah, abdhina ghân ka'dinto, Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ternyata engko' neng Sidratul Muntaha ngatèla' wujud aslina Jibril. Ternyata Jibril mempunyai 600 sayap. Tong-sèttongnga bângbâng èkodhungngaghi dâ' langngè' bi' bhumè nèka atotop." Malaèkat Jibril andi' 600, tarètan. La ilaha illallah. Neggu' dâ' Rasulullah, Kanjeng Nabi, ghân ka'dinto abdhina. Kaulâ ongghâ sakèlan bhâi ancor bhâdhân kaulâ sè rajâ. Namong ajunan sè èèdinin bi' Allah. Terros malaèkat Kanjeng Nabi kadhibi', tarètan. Ketika neng Aras, Aras nèka bungkos alam palèng rajâ. Kanjeng Nabi ngatèla' sèttong rèng lakè'. Orèng lakè' kadhibi' è attas, berselimut cahaya dan nur. Rasulullah paghârettek, "Man hadza?" Pasèra ka'dinto? Nabiyyun, ponapa nabbhi? Kanjeng Nabi mèreng sowara, "Bânnè, Kanjeng Nabi." Malakun, ponapa malaèkat? "Bânnè, Kanjeng Nabi." Ternyata orèng nèka, Pa', bekkas dâri orèng Bani Isra'il lambâ'. Ponapa nèka rèng lakè', Kanjeng Nabi? Amalla tello', Kanjeng Nabi. Sala sèttong amalla ponapa? Rèng lakè' nèka malolo adzikir. Nomer duwâ', rèng lakè' ka'dinto malolo ka masjidan, Kanjeng Nabi. Nomer tello', rèng lakè' nèka amalla lo' toman nyakè'è dâ' rèng seppo duwâ'ân. Ketika dâpa' dâ' attas langngè' kasong 10, Rasulullah dâpa' dâ' tempat pamatoran, tarètan. Neng ka'dinto Kanjeng Nabi nèngalè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, wahai saudara-saudaraku, bânnè Allah bâdâ è attas langngè' nomer 10. Kèng Kanjeng Nabi sè terro nèngala Allah, èsabâ' kodhu dâpa' dâ' tempat è attas. Èmodin. Lah, bâdâ ponapa bi' Allah? Pabi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Muhammadu sal." Kanjeng Nabi, "Torè mènta'a napa kaulâ bân panjhennengngan? Mènta'a napa ka kaulâ?" Kanjeng Nabi pèlak, tarètan. Kanjeng Nabi hanya menyebut para anbiya terdahulu. "Wahai Allah, Engkau jadikan abuna Nabi Allah Ibrahim sebagai khaliluka, kekasih Engkau. Nabi Daud lambâ' Pangèran bessè bisa dhâddhi anyong. Nabi Isa majâgâ rèng matè. Nabi Musa èbhântè'è langsung èberri' Taurat. Nabi Sulaiman menguasai langit bumi, bahkan jin tunduk kepada Nabi Allah Sulaiman. Kaulâ èberri'na napa bi' ajunan Pangèran?" Pabi' Allah Ta'ala èberri' keistimewaan sè lo' toman èbâghi dâ' nabbhi-nabbhi sè lambâ'. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad diangkat sebagai Habibullah, kecintaan Allah lebih tèngghi tèmbhâng Nabi Allah Ibrahim. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad èbai'at bahwa lo' kèra bâdâ orèng nèddhâ' tana sowarghâ kecuali ommaddhâ Kanjeng Nabi maso' kabbhi ka dâlem. Mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Termasuk Kanjeng Nabi èberri' Amanar Rasulu, akhir dari surah Baqarah. Termasuk Kanjeng Nabi èberri' keistimewaan bahwa palèng bânnya' è sowarghâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Mon sowarghâ 12 sap, sangang sap ommaddhâ Kanjeng Nabi kabbhi, tarètan. Termasuk Rasulullah èberri' keistimewaan bhâjâng 50 kalè è dâlem saarè samalem. Pas Kanjeng Nabi Muhammad toron, ketika dâpa' dâ' langngè' nomer ennem, cèttop bi' Nabi Musa, "Muhammad, èberri' napa ajunan?" "Èberri' nèka, èberri' nèka, kaulâ èsoro abhâjâng 50 kalè saarè samalem." Paètegghu' bi' Nabi Musa, "Muhammad, ampon abâli polè ka Allah, mintalah keringanan kepada Allah." Ommaddhâ sampèyan lo' kèra kellar abhâjâng 50 kalè saarè." Kanjeng Nabi mèyos polè ka attas, tarètan. Bi' Allah Ta'ala aghi padhâddhi 45, toron polè ka bâbâ. Coba perjalanan berapa juta ratus tahun. Bi' Kanjeng Nabi Musa abâli polè, abâli polè 40, toron polè, èpasoro abâli polè 35, 30, terros abâli sampè' akhèrra karè lèma', pa bi' Allah Ta'ala pon Kanjeng Nabi. Jhâ' mènta ombâ polè. Orèng sè abhâjâng lèma bâkto bagaikan abhâjâng 50 bâkto è dhâlem saarè samalem, mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ. Sapora abdhina mamanjang karna kami tao neng ka'dinto tunggal. Bânnya' orèng dhiri Isra' ka'dinto, lebbi-lebbi li'-ali' dhât-ngodâdhân, lo' paham. Sangghu Isra' hanya sekedar parènta abhâjâng lèma bâkto. Èmodin. Nèka ulama, mon abhânta Isra' bân Mi'raj, demi Allah, makè ataonan lo' kèra marè, tarètan. Nèka carèta kabbhi atosan, bahkan èbuwân èlmo bi' ulama èpeddhek. Tapè ngèrèng, kami ingat taon 80-an. Kiai Haji Tobroni Sabâne, Kiai Haji Affan Bancaran, kiai kita bersama, tokoh seppuh neng Bhângkalan. Nèka mon Isra' Mi'raj lambâ', parèksanè dâ' orèng Rèsbhâjâ. Kadhâjâ Sabâne la parèksanè, marè ngatello', marè kol tello', tapè ngèrèng, sanajjân nè' sajjhâm kita apolong, kita padâ rèpot, malar mandhâr dhâddhi èlmo sè amanfaat. Amin. Allahumma. Èmodin para èbhu, kaulâ ngala' duwâ' faèda bhâin, jhâ' sakejjhâ', tapè mandhâr amanfaat. Amin. Allahumma. Memang, pertama, inti dari Isra' Mi'raj ka'dinto napa, tarètan? Bhâjâng lèma bâkto. Bhâjâng lèma bâkto ka'dinto bi' Allah Ta'ala lo' èparèngaghin kacuali namong dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Dulu nabi-nabi terdahulu, solatta ka'dinto sakalèyan saarè. Bâdâ dhuhur malolo, bâdâ asar malolo, bâdâ sobbhu malolo, bâdâ maghrib malolo, bâdâ isya malolo. Hanya baginda Rasulullah. Allah perintahkan umatnya untuk melaksanakan sholat lima waktu. Èmodin tan-tarètan tatangghâ bhâjâghân. Sènga' matoro' abhâjâng lèma bâkto. Bhâjâng lèma bâkto ka'dinto identitas kita sebagai seorang muslim. Bâdâ bhâjâng, ambâ' tebbhâlla iman. Mon iman tebbhâl lo' kabâtèr neng kalebbu terakhir nèka. Orèng mon la anaza, Pa', orèng ka'dinto kor sèdhâ Islam, kodhu maso' sowarghâ orèng nèka. Kor sèdhâ Islam, mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Tapè la ilaha illallah, ketika iman nèka tèpès, sèra sè nolonga orèng mola tang-matang neng kalebbu terakhir. Ana' kèng tebbhâs nangès, binè lo' bisa nolongin iman kita bersama, kiyaè lo' bisa nolongin. Ketika detik-detik nafas terakhir kita, imanlah yang menentukan nasib kita sekalian. Mon iman tebbhâl lèbât bhâjâng lo' wang-lowang, ambâ' husnul khotimah, sanajjân sèdhâ è attas lèncak, tapè na'udzubillah, mon bhâjâng lowang. Mon bhâjâng mon sempat, nawalè mon abhâjâng lo' abhâjâng. Iman nèka tèpès, yang sangat dikhawatirkan ketika iman tèpès, bârâmpa bânnya' orèng anaza è attas lèncak, iman lo' noro' dâ' akhèrat. Na'udzubillah, sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân lo' ngèbâ iman, salanjhângnga-lanjhâng lo' kèra ongghâ dâri naraka orèng nga' ka'dinto. Kita bersama mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Ènga'èn, tarètan pajâgân. Pessanna para ulama, sarèpot-rèpotta napa kaulâ bân ajunan. Napa polè sapora kèng rèpot bi' kalakowan, rèpot bi' obâng. Mandhâr padâ'â soghi neng dhunnya halal kabbhi. Amin. Allahumma. Tapè hai para tatangghâku, sènga' tèk polè kèng rèpot bi' kalakowan, Pa'. Parempa' langngè' è attas, bhâjâng lo' ollè dhingngaghin. Bhâjâng nèka kawâjibhân. Bhâjâng nèka sabâbbhân Rasulullah miftahul jannatis shalah. Andi' bhâjâng, pintu sowarghâ bâdâ koncina. Bhâjâng lo' lengkap, jhâ' ngarep bâdâ otosan sowarghâ, Pa'. Mèlana bi' ajunan Rasulullah, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu min amalihi yaumal qiyamati sholatuhu." Awwal pagi kita berhadapan dengan Allah, sadhâjâ tong-èttong lakè' binè' bhâkal bi' Allah Ta'ala èpanggila. Kelak kita akan bangkit dari alam kubur, è dâlem kabâdâ'ân abhângkang, è dâlem kabâdâ'ân lo' asandalan, è dâlem kabâdâ'ân ghâlânon lapar, arjhâng, lo' asonnat. Ghâlânon ghondhul. Ngadhep ka Allah Ta'ala tanpa tarjemah. Satu persatu Allah akan panggil kita. Ketika kita menghadap di hadapan Allah, pabi Allah Ta'ala èpadâteng sadhâjâna dhunnya sè tomanè kaandi'. Khalid, èngghi Pangèran. Ta' rèya motor potèna kakè lambâ'? Arè sorban sè èangghuy acarama bi' kakè, èngghi, ya Allah. Arè sellon kakè, arè loncèngnga kakè, arè sandalla kakè, arè pèssèna kakè, arè HP-na kakè, arè lambhina binèna, arè lambhina. Kita akan melihat semua hal yang pernah kita miliki. Paètanya'aghi tong-èttong, lè dimma lambâ' kakè rèya? Mènang dhâbuna ulama, sèttong kapa' kadhâng 40 taon lo' marè urusanna, Pa'. Lè dimma lambhi kakè lambâ', Khalid? Ajhuwâl, ya Allah. Ketika kami hasil dari dagang kami, kami beli baju. Nga' apa lambâ' sè adhâghâng kakè? Nga' apa jual bellina kakè sè adhâghâng? Mèlana bi' Rasulullah, "Idza nuqisal hisabu udzib." Seseorang ketika Allah detil untuk menghisab, cukup sèksana, tarètan. Padahal ketika kita kelak bangkit dari alam kubur, Allah Ta'ala majâgâ sadhâjâna hèwan sè toman odi', bârâmpa bigghi' èbu juta sapè, dinosaurus yang pernah hidup, hèwan tasè' miliaran, Allah bangkitkan semua. Sadhâjâ sètan, iblis, ifrit, pajâgâ kabbhi, miliaran, bilirialan malaèkat Allah bangkitkan semua, paètompo' neng tempat sèttong, paèparapet, dhâdhâ nalpè' ka tengnga orèng, bâu rapet bi' bâu, pabi Allah Ta'ala matahari èpasemma' sakadâr sakèlan. Dhâbuna Rasulullah, è bâkto ka'dinto manossa bâdâ karem bi' pellona. Manossa bâdâ pellona dâpa' ka dhâdhâna, manossa bâdâ pellona dâpa' ghânto' odâ. È bâkto ka'dinto, rèng towa lo' enga' ka ana', ana' lo' enga' ka rèng towa, kèyaè kaloppaèn ka santrèna, nabbhi arèmpek paghi', Pa'. Dhâbuna Rasulullah ketika itu, manossa enga', "Adhu, lambâ' mon ruwet entar dâ' ulama. Ayo nyarè Nabbhi Adam." Dhâbuna Kanjeng Nabi, manossa alèng-lèng è mahsyar nèka 1000 taon sè nemmowa Nabbhi Adam. Sanè pangghi Nabbhi Adam torè mator ka Allah. Mahsyar aèbuwân taon kita lo' èurus bi' Allah. Kita akan berdiam diri di padang mahsyar 70.000 tahun. Torè mator Nabbhi Adam, "Patoron mizan tèmbhâng amal, soro dhuli molaè tèmbhângan, sè dâ' naraka cabbhur ka naraka, sè dâ' sowarghâ dhuli pamaso' ka sowarghâ." Lo' kellar panas è mahsyar Nabbhi Adam. Èpongghâ bi' Nabbhi Adam, "Ya, adhu, tang na' poto, nafsi, nafsi. Bi' dhibi' èdhâng mon satèya." Allah Ta'ala dhughâ lo' toman dhughâ marana satèya. Lo' sarè tang kompoy Nuh mè' pola bângaè mator ka Allah. Nyarè Nabbhi Nuh 1000 taon sè èpangghi, tarètan. Ketika èpangghi bi' Nabbhi Nuh ètondhung, "Nafsi, nafsi, kadhibi' mon satèya, Cong." Mator dhibi' ka Allah, engko' tako' sè matora. Ètondhung dâ' Nabbhi Allah Ibrahim, ètondhung dâ' Nabbhi Allah Musa, ètondhung dâ' Nabbhi Allah Isa, 1000 taonan sè èpangghi terakhir, Kanjeng Nabi Muhammad, "Ana laha, ana laha." Wahai umat manusia, ke sinilah kalian semua. Aku yang akan bersujud di hadapan Allah. Kanjeng Nabi asojud, sebagian riwayat 40 taon, sebagian riwayat 40 arè. Ènga'è, mon abhânta akhèrat, saarè neng akhèrat, neng Qur'an terrangaghi, "Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Saarè neng akhèrat bagaikan 1000 taon è dhunnya, Pa'. Mèlana ènga'è, dhâggi' dâpa' ka ajunan Allah Ta'ala, partama ètanya'aghi, sajâng lèma' bâkto. Kanjeng Nabi, "Fa in shaluhat faqad najaha wa anjah aflah." Orèng mon bhâjângnga sèpa', teppa', ghenna', ajhâreng salamet. Wa in fasadat fasa faqad khaba wa khasir. Mon bhâjâng rang-rang, rang-rang, lo' cokop, lo' teppa', lo' samporna, silahkan adâ' arebbhân sowarghâ nèka Rasulullah sè adhâbu, tarètan. Bi' Kanjeng Nabi, "Idza saluhat saluha sa'iru amalih, wa idza fasadat fasada sa'iru amalih." Tarètan pajhâghân jhâ' en-maènan mon dâ' bhâjâng. Anapa kèyaè? Bhâjâng sala sèttong sarat ètarèmana amal ibadah. Sapora, bangun kadhibi'in masjid sampèyan. Santuni semua anak yatim. Pasabân arè, Qur'an hatamaghin bân mènggu. Silahkan kerjakan semua kebajikan. Ketika bhâjâng lo' èlakonè, adâ' ètarèma wala sèttong bi' Allah. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Kèyaè, yuk kita dekatkan diri kepada Allah di momen Isra Mi'raj. Kèyaè kaulâ 27 taon lo' nèddhâ' dâ' masjid lega. Pa', bâdâ sabâgiyân orèng nèka sè maso' ka masjid nangkèn pèkol janazana. Sènga' pong-pong nyabâ ghi' bânnya', pong-pong bhâdhân ghi' sehat, sebesar apapun dosa kita kepada Allah, kor ghellem atobhât. Sè asal lo' abhâjâng, yuk kita sholat. Sè asal lo' beccè', yuk kita perbaiki akhlak kita. Allah bakal mengampuni dosa-dosa kita semua. Mandhâr padâ'â tekka hajhât sapora dosana. Amin. Allahumma. Sènga' matoro' abhâjâng, bhâjâng, bhâjâng nèka ghâmana sampèyan. Jagalah istri-istri kita, jagalah anak-anak kita sekalian. Sè nomer dua, lebbi-lebbi bhâjâng berjamaah. Masjid, masya Allah, mentèrèng. Isra Mi'raj tiap tahun kita laksanakan. Tapè bhâjâng lèma' bâkto sasap-dusap, Kèyaè. Torè tarètan, èmodin, sènga' masjid nèka èbângon bânnè untuk Jum'adhân malolo. Tapè masjid èbângon untuk sholat kita lima waktu. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Adhu, maghâyabbhârâ romana engko' dâ' ka orèng sè lo' ka masjid mon lo' berjamaah." Nèka Rasulullah. Mèlana sala sèttong, mohon maaf takbir masjid, sala sèttong hikmah di balik sholat berjamaah neng masjid, napa? Makompak masyarakat, maghânteng sosial. Coba hayallaghi. Mon masjid pajhâghân ka'dinto sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, katakanlah saparo kèyaè bânnya'. Bân arè, sabbhân arè asalaman, sabbhân arè marapet ghâlânon, sè marapet bâu, sè asal lo' kennal-kennal, sè asal lo' roco-roco, mèlana pejuang-pejuang sholat masjid, mereka punya komunitas lain, mereka merasa saudara. Jhelling dâ' orèng sè abhâjâng masjid, masya Allah, lebbi akrab tèmbhâng laènna. Coba mon satengnga masjid, coba mon sakampong, sè asal lo' nyapa-nyapa, sè asal lo' mèsem-mèsem, sè asal lo' asalaman-asalaman. Naudzubillah, mon sèttong bâdâ sakè', "Kamma Bapa' Fulan sakè', ayo nyandhâ' kabbhi." Nganèka. Lebbi kompak, lebbi erat. Tapè sayang, seribu sayang, umat kita bersama. Ghâlânon, tong, duwâ', tello'. Padahal bi' Rasulullah, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida' was saffil awwal, tsumma lam yajidu illa ayastahimu lastahamu alaih." Rèng pajhâghân jhâ' sakènga ngoladhin dâ' ghânjhârân sè ètotta' neng bhâjâng lèma' bâkto ka masjid. Ghâlânon ètotop labângnga dâporra, ètotop pasarra, ètotop sabâna, abu'-rebbhu' kabbhi dhâbuna Kanjeng Nabi ka masjid. Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau ya'lamun nasu, lau ya'lamuna ma fil atamati was subhi la atauhuma walau habwa." Rèng pajhâghân jhâ' sakènga ngatèla' dâ' ghânjhârân sè bi' Allah Ta'ala ètotta' neng bhâjâng Isya bân Sobbhu, tèk polè sè sehat ghâlânon, sè setruk aghârsot ka masjid, dhâbuna Rasulullah. Mèlana yu' kita dekatkan diri sekali lagi, èntarèn masjid tarètan. Orèng ka masjid, tèngghi dârâjhâddhâ. Orèng ka masjid, adâ' dusana èkosok bi' Allah. Orèng ka masjid, èjâgâ na' potona bi' ajunan Allah Ta'ala. Orèng ka masjid, barokah rejhekkèna bi' ajunan Allah Ta'ala. Orèng ka masjid, èpabarokah omorra bi' ajunan Allah Ta'ala. Orèng ka masjid, anoddhuwâghi dâ' tebbhâlla iman. "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Lo' kèra semma' ka masjid, mon lo' kèng orèng tebbhâl iman, mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, namong duwâ' masalah. Nomer sèttong, torè jhâ' en-maènan bi' bhâjâng lèma' bâkto, karna èkasalameddhâ sampèyan. Nomor dua, yuk kita dekatkan diri, Kiyaè. Kaulâ mon dhuhur bâdâ è kantor, lo' anapa, tarètan. Kèng yuk, pola neng masjid neng maghrib. Lebbi-lebbi neng sobbhu, Bu. Ngartè? Kèng pamessen dâ' bu-embu', sènga' mon dâ' masjid. Sampèyan tatangghâ kaulâ. Sampèyan tatangghâ kaulâ, kaulâ tangghâna panjhennengngan. Sènga' motorra dâ' li'-ali', khusus bân-paraban, anak-anak putri kami sekalian. Sènga' mon dâ' masjid, jhâ' bâr-bâbbâr dâri roma. Parapi jilbabbhâ, angghuy rampi sè rapi, calana jhâ' tat-kettat, berangkat ka masjid. Sanèka jhughân para èbhu, ta' osa bersolek, ta' osa adhândhân, sampèyan bânnè kamantanna entar ka masjid, Kiyaè. Nga' nèka parapi, lambâ' sahabat, riwayat Imam Bukhari, Tirmidzi, bâl-bâl kabbhi nèka lambhi bun kacèr, bun kanan. Bâl-bâl kabbhi neng bâuna. Parèksanè, anapa nè'-binè' sahabat mè' bâl-bâl kabbhi neng bâuna? Engko' lambâ' mon ka masjid, nalpè' neng tèhèl, nalpè' neng tembok, tako' dârina apolong bi' kè'-lakè'. Artèna parapi ka masjid, pas motorra dâ' lakè' binè' sènga'. Berjemaah nèka, Pa', neng bhâjâng, bâdâ sarat essa, bâdâ sarat ollè fadilatta berjemaah. Mon sarat sah, insyaallah para asatid, para kiyaè lampon morok ka panjhennengngan. Onèng, terros sah, totop auratta. Terros sah, sènga' jilbab rokona jhâ' sabâ' è bâbângna cangkemma. Pakaadan nga' nèka, mon sampèyan abhâjâng, jilbab rokona bâdâ è kolè' è bâbâna cangkem, lo' essa, èngèn. Pas èngè tan-tarètan sadhâjâ, jhâ' ngangghuy roko pegghâ'ân. Mon ngangghuy roko pegghâ'ân, tolong ngangghuy ninja è dâlem. Sè èngghâ è bâbâna roko pegghâ'ân, lè'èrra sampèyan lo' èkatèla' è bâbâ. Pas èmodin ka'dinto lengnganna lambhina. Mon sampèyan ngangghuy roko pegghâ'ân, è dâlem ngangghuy lambhi dhâng-ghâlondhângan nga' nèka, lo' essa. Pas ghellâ' non nawalè kèng akaosan, lo' essa abhâjângnga. Pasèpa' ngangghuy dèker, parapet neng ka'dinto sampè' dâ'-padâ' tanang, pas pateppa' nèka bisa sèpa'. La nèka sarat sah. La mangkèn èmodin bâdâ sarat ollè fadilatta berjamaah. Fadilatta berjamaah nèka 27 derajat. Bilâ kalabân duwâ' sarat èmodin, motorra dâ' imam, imam masjid nèka jhâ' atakbir molo duwâ' nèka lengkap. Napa kèyaè? Nomer sèttong, parapet as-saff. Silahkan, ayo kita tantang. Silahkan maso' dâ' masjid. Mayoritas masjid ka'dinto, tarètan, ghellâ' non. Sè abhâjâng la'-la' lèma ghârighi' kabbhi. Jhâu. Enga' ghellâ' non, soro èlongghâng, ghi. La mon abhâjâng model nga' ka'dinto, nèka adâ' bhidhâna bi' abhâjâng è roma kadhibi'. Dhâddhi dâ' remma, imam atolè ka tèmor dhimèn, rapatkan saf ngèrèng-ngèrèng. Nga' nèka. Tong rapet. Nomer duwâ', kodhu loros. Makè rapet mon lar-olaran saf. Nèka adâ' pa-napana padâ bi' abhâjâng kadhibi'. Duwâ'. Dan kami sangat sesali, sapora. Nyo'on sapora, tarètan. Ketika kami masuk dâ' masjid, banyak masjid nga' nèka. Yang kami tahu sapora, lillahil hamdu tahaddutsan bi ni'mah, dan itu hanya kami alami dengan santri kami. Ketika sampèyan bhâjâng dâ' sabâni, silahkan, kor bâdâ santrè la. Neng ka'dissa' lo' kèra takbir, molo' dâlân nyeddhing bâu padâ bâu, tarètan. La, tapè ngèrèng nèka saf, mohon maaf, nèka bhârâng sonnat, tapè bahaya dhâmpang. Lo' ollè ghânjhârân 27 mon lo' èparapet, salèng tarèk sakonè' laonan, laonan. Parapet, paloros, parapi nè'-binè' mon ka masjid, amba' jembhâr dhunnya akhèrat, abhâjâng, asolat berjamaah, sajân aman kampong jhâjhâghân, sajân èjâgâ bi' ajunan Allah, mandhâr tapadâ kita sakalèyan. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, namong duwâ' hikmat, namong bhâjâng berjamaah bân bhâjâng lèma' bâktona. Matoro'a neng ka'dissa' salamedhâ ajunan. Malè bâdâ lè-ollèna. Rasulullah ketika dâpa' ka attas, ollè amanar Rasulu sampè' ka budi. Duwâ' ayat dâri sorat Baqarah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qara'a bil ayataini min akhiri suratil Baqarah fi lailatin kafatahu." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa-sapa orèng sè terro ècokopan bi' Allah, sossa, terro bhâghussa Pangèran, terro sennengnga, ruwet bi' kalakowan, terro jembhârâ." Sèra orèng sè andi' masalah, ta' terro mènta otosan urus ka Allah, jhâ' pas leppes. pas maos, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun." Kullun, tongghâllâ tahlilan nèka sampè' dâ' ka akhèr ayat. Mon orèng maca ka'dinto, èjâgâ bi' Allah Ta'ala lowar dâlem, mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, èngè'è, sakalè aghi' bhâjâng lèma' bâkto, sè terakhir motoro akhlak pasèpa', sènga' satatangghâ'ân pasaparapet, na' li'-ali' jhâ' alabânan ka rèng seppona, sè seppo jhughân papenting dâ' ka pottra è dâlem masalah aghâmana. Tarètan, akhlak nèka perrana tarèmana bhâjâng. Amal sè laèn napa cè'pon bhâjâng. Bhâjâng sè ètarèma'a nangghing ghenna akhlakka. Pasèpa' ka bapa' bân embu', pasèpa' dâ' seppo kampong, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, samporna sajhâm lebbi 3 mennit. Ka'dinto sè bisa èatorraghi. Sala bân lopota nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Namong panyo'on molja dâ' ajunan Allah. Malar mandhâr lèbât Isra Mi'raj yang kita gelar bersama. Sè andi' dhusa mandhâr èsapora dhusana bi' Allah. Sè lo' istiqomah mandhâr istiqoma'a. Sè lo' ètarèma tobhât mandhâr ètarèma tobhâddhâ. Mandhâr padâ èjâgâ sadhâjâ na' poto kita bersama. Èberri' kaamanan, kaakraban, kaakoran, sabâlâ'ân, satatangghâ'ân, lanjhâng omor è dâlem abhâktè dâ' ajunan Allah, mora rejekkè, barokah bân halal. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah. Wa natawajjahu ilaika ya arhamar rahimin, bima qaddamna fi masjidina hadza, Masjid Kiai Haji Lemah Dhuwur, ya Allah. Wa biman tawa fi masjidina hadza minal khairat wal barakat wal qiraat wat tilawat wal mau'izatil hasanah. Wa bi rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. La tada' fi masjidina wa majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la aiban illa satartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la ghamman illa kasyaftah, wa la dainan illa qadaitah, wa la saghiran illa rabbaitah, wa la faqiran illa aghnaitah, wa la ghaniyan illa a'antah, wa la aziban illa zawwajtah. Allahumma yassir umurana, washrah sudurana, wa nawwir qulubana, waqdi hawaijana, wahfazna wa ahlana wa dzurriyyatina, waj'alna mimman yuqimunas shalawatil khamsa, ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, waffiqhum lil khairat. Sadhâjâ Pangèran, dosa-dosa yang kami bekas, yang kami tekankan, ya Allah, ampunilah semua dosa-dosa kami, wahai Allah. Semua hajat-hajat kami kabulkan, wahai Allah, wahai Tuhanku. Sadhâjâ sè sossa pasennengngaghi, ya Allah. Sadhâjâ sè andi' hajat pategghâ'aghi hajat, ya Allah. Sè andi' kakalèrowan, sè andi' dhusa, sè andi' kalalayan, sengaja ataupun tidak, wahai Allah, ampunilah semua dosa-dosa kami, ya Rabbal Alamin. Adhu, Pangèran, sapora'aghin sadhâjâ bângaseppo bân saseppo kami, ya Allah. Jagalah anak-anak cucu kami, ya Allah. Berilah mereka taufik dan hidayah. Jagalah semua, ya Allah, dari kerusakan di akhir zaman. Jaga'aghi akhlakka, ya Allah. Jaga'aghin bhârângnga, ya Allah. Jaga'aghin na' potona, ya Allah, sehingga mereka kelak bisa berkumpul dengan para sholihin. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ketika Engkau wafatkan kami, kumpulkanlah kami di kumpulan-kumpulan orang sholihin, di bawah naungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haizina syafa'atahu yaumal qiyamah, wa syarba haudhil kautsar, syarbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abada. Ya Rabbal Alamin, palanjhângaghin omor, ya Allah. Jhâ' pamatèyaghin kacuali pantes maso' dâ' sowarghâna ajunan, ya Allah. Pasèttongaghin rombongan bâgi è mahsyar, ya Allah. Totobhâghin sadhâjâ kamalowan kami, ya Allah. Totobhâghin sadhâjâ rahasia kami kelak di mahsyar, ya Rabbal Alamin. Pangèran, ajunan maha sapora, ya Allah. Ka pasèra polè kaulâ mènta'a sapora mon bânnè ka ajunan Pangèran. Èngghi, ya Allah, kaulâ sè lo' abhâjâng. Kaulâ sè bânnya' dusana, kaulâ sè alako haram, tapè kami atobhât dâ' ajunan è malem ka'dinto. Lèbât Rasulullah, ampunilah semua dosa-dosa kami, ya Rabbal Alamin. Rabbighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah.